Anong nihilak naman po ka dira, love? Unsa na may problema nimo? Sige naman po ka hilak-hilak diha. Ipariban ko ba? Magpariba na pud ka. Bag-o pa ganiti ka gipariban ya, karon magpariba na pud ka nako. Nanahugod di ako ubo. Okay raman kay na imuhang buhok good, love. Kagwapa na nimo ana. Naunsa naman pud na imuhang buhok? Mura nag-ikong sa kabayo. Wala man ko nag-ingon nimo, love, nga imuhang buhok murag ikog sa kabayo. Mao man ni rason di ba? Dili man intaw na maoy rason, love, oy. Kabalo ka ang rason. Katong nagkuyog ta nga ang imuhang gisuot kay Spartan. Batog dili ko di mo malaag. Dili gid ti ka malaag, love. Sunod ganay kung maglaag ta, ayaw na pagsuot og Spartan, pagsuot na og heels. Dili ko ni mo mamaydi. Ang alang, love, kay imuhang gamiton nga kamera. Beauty Plus man pod. Puting batiag kamera, maong dili ko mumaydi nimo. Ipariban ko ba? Dili na lagi ko muriban nimo, love. Ipariban ko. Inang dili na ti ka ipariban, love, kay bago ra ti kang gipariban. Gusto ko nga. Muligid pa ko.